Tere tudengid! Siin on üks valitud trennidest, mis te saate kas kodus või isegi jõusaalis läbi viia. Kui kodus olete, võite raskuseks võtta veepudelid või jõusaalis väikesed hantlid. Siis treeni vältel 40 sekundit on töö ja 20 sekundit on puhkus. Ja siis on järgmine harjutus. Harjutusi on kokku 10 ja teeme 3 ringi läbi. Esimeseks harjutuseks on siis kükk koos õlapressiga. Teiseks harjutuseks teeme siis ette kallutatult seljatõmbed ja lendamised. Järgmise harjutuse teeme siis surnud putuka harjutust. Neljandaks harjutuseks teeme tagasiväljaaste ja etteväljaaste. Viies harjutus on siis bicepsi curl ja Arnold press. Kuuendas harjutuseks teeme planku ja pudutame siis veepudelit meie ees. Järgmisena teeme siis ühe jala puusatõsteid ja poole peal siis 20 sekundi peal vahetame jalga. Kaheksandaks harjutuseks teeme siis küljelt küljele kättekävärsi. Kui on väga raske, võite ka põlvedel teha. Järgmiseks harjutuseks on siis Russian twist. Ja kümnes viimane harjutus on kõige lihtsam harki kokku hüpped. Ja see oligi viimane harjutus. Aitäh, et minuga koos trenni tegite. Tehke harjutusi siis 3 ringi läbi. Ja kasutage siis kas kodus olevaid veepudelid või siis mingid muud raskusi, mis kodus leidub.